And sana ma-enjoy nyo po ang aking ipapakita ng mga vlogs. Oh, but that's not snow, no? That is not snow. No. That is frozen. If your brain frozen. You drink one bottle of this and you are bigger than Albert Einstein. Kita na sa inyo kagad kasi hirap kumita ng pera sa Germany. Du bist so wunderbar. Ade, komm her. So. Sige. Hello guys, welcome back to another vlog. It's Sobe Ulvercagas Limited. Guys, for today's video po ay pupunta kami sa bakasyon na namin for our New Year's vacation. Sana. Oh, sabi ko talaga sa inyo. Oo. Kasi last year, kung naalala nyo po, hindi ako nakipag-celebrate ng New Year ng aking mga parents. Ay, this year pala, 2025, hindi ako nakasama sa kanya kasi doon ako kina Mami Rose nag-New Year, kung natandaan nyo po. Pero, umabol naman ako papunta sa kanila sa Oberstdorf, so nag-train ako that time. So ngayon, sasama na ako sa kanila. Tapos sabi pa ni Mami Rose ba, Oliver, ayaw mo na bang mag-New Year doon sa amin? Sabi ko, Mami Rose, sabi ko, hindi muna Mami Rose kasi this year dito ako sa inyo. So dapat next year, sa New Year naman, sa mga parents naman ako sasama. Dito kasi sa Germany ka guys, kahit saan pwede ka mag-New Year, kahit saan ka mag-celebrate, di ba? At sa culture naman natin, or maganda naman talaga na sa family talaga, no, di ba? Kasama yung family natin for New Year. Kailangan talaga magsama-sama. Pero sa dito naman sa New Year, kahit saan maglipad-lipad na kasi saan nakapupunta ka din kayo kasama sa family mo. Kahit mag-isa ka, kung magbakasyon ka, okay lang. Hindi sila masyadong ano dyan. Pero kapag Pasko naman, dapat sama-sama ka lang. Kailangan family gatherings talaga. Magsama-sama ang pamilya, hindi magpunta sa ibang lugar yung kapag Pasko. So yun. Sa atin naman, iba no, parang naiiba, parang sa amin, hindi ko lang alam sa inyo ka guys, pero iba naman talaga tayo din. So, ngayon, bakasyon na kami, and sana ma-enjoy nyo po ang aking ipapakita ng mga vlogs. So, I know, napanood nyo na yata ito kasi sa Bad Verse Open, napanood nyo na yung vlog doon. Sa Oberstdorf, napanood nyo na yung vlog noon, pero it's been a year, di ba? Kasi parang every year kasi pumunta kami doon, and then katapusan na December, and then till January. So, mapanood nyo naman po ulit. So, marami naming dala mga malalami, yung panglamig talaga ng damit kasi grabe din talaga kasi super lamig dito sa Germany ngayon. Mag-snow. Tsaka yung pupuntahan namin, grabe din ang snow doon. So, lalo na sa Oberstdorf, grabe yun. Grabe ang snow doon, grabe. Sama si Anding. Anding ist auch dabei. Anding ist auch dabei. Heute wäre sie 100 Jahre alt geworden. Andi, Ich glaube, Christine Westermann hat gerade ganz laut Andi. gesungen bei dieser Zahl der 50 Rosen regnen. Bernd Schlesselmann über Hildegard Knef, die Andi. heute 100 wäre. Gute Fahrt. Der Lazy Sunday zwischen den Jahren. Ich wünsche euch einen tollen Sonntag, der letzte dieses Jahr. Die Kids sind noch daheim und haben Ferien. Im Kühlschrank stehen noch tausende Reste von Weihnachten. Die müssen langsam mal weg, weil der Raclette-Käse für Silvester muss ja rein. Also es ist eine ganz besondere Zeit immer zwischen den Jahren. Genießt diese Schon wieder Raclette. Mit Antenne. Ja. Guys, nandito na kami sa Andi, oh. Tapos na po siyang kumain. Pinakain ko siya pagdating namin, tapos nilakad ko siya. Ano na siya, kung anong dapat gawin ng mga aso ay ginawa na niya sa labas. Tingnan. Oh. Uli starts dish. Ha? Ja, die Fahrt ist für ihn auch anstrengend. So, yeah. So ngayon magkain kami ng ragu fin. Ito ka guys, oh. Pasteten. Kunigin pasteten, so ito siya ay ragu fin. Hinitin na lang to siya. Ito yung kinain namin nung Christmas. Ja, sicher. So, it's Christmas time. Let's eat again. Rice cooker.
Das ist kein Reiskocher, ausnahmsweise mal. Ay, das ist das ist Airfryer. Ausnahmsweise mal kein Sorry, das ist Airfryer. Immer Rice Cooker din ka, no? Reiskocher. Den ganzen Tag Reiskocher. Uy. Kasi po, may rice ako dito ka, guys. Painitin ko yung rice. Zu Hause weggelassen. Initin ko sa air fryer. Tapos yung lechon na yung lechon na niluto ni Harvey. Iano ko siya dito lahat. Willst du den Airfryer, willst du mit Glitch? Kelly. Ist das so ein Brot noch essen wollen, oder was? Also die kleine Broccoli and Folie. Immer die Nerven behalten. Macht das schon. Wollen wir jetzt Pasteten essen oder willst du dann das schon Valley warm machen? Eins, wir müssen uns entscheiden. Wir können nicht alles gleichzeitig machen, weißt du? Anak niya gati. Ha? Anak niya gati. So, prepare lang po ni Dado Egbert ang ating air fryer para kapag ano na po tayo ngayon. Mainit na po natin ang kasi may ano kahapon kasi marami ako niluto na rice. So, sayang yung bahaw kong itapon lang. So, dinala ko na lang yung bahaw at saka yung ulam. Nagdala lang ulam para initin na lang yung lechon ni Harvey. Pero gogo, hindi ko nakapagdala ng sausawan ba? Maglagot yung kuani ay. Arte. Ja, dann macht dann alles schon Tiefkühl. Es war super unkompliziert und einfach. Wir mussten Mach's richtig heiß zur Sicherheit. einfach nur in die Steckdose stecken und schon Adi naamoy agad agok ma. That's direct. Natürlich. ohne Unterbrechung, keine doppelten Kosten. Andi. 30 Tage testen. Jetzt dauerhaft ab 24,99 €. Die ersten 10 Monate nur 9,99 €. 1 und 1. Stell dir vor, unsere bewährte Always-Qualität käme Ito ka guys oh. deren Oberfläche als je zuvor. Ah, sabi ko. Ein Nutzerträger, du dich frisch und Oh, sa diha. und keine Brocken Luft. Momente während der Periode befinden musst. Teste den bewährten Always-Schutz mit neuer Oberfläche, so weich wie nie. Die neue Tempur Pro, unsere anpassungsfähigste Matratze aller Zeiten, entstanden aus NASA-Technologie. Ultraempfindliche Zellen im Inneren entlasten 20% mehr Druck. Die Zukunft des Schlafes beginnt jetzt. Sparen Sie 600 € beim Kauf einer Tempur Pro Plus Coolquilt-Matratze. Hallo, hey, ich muss dir was zeigen. Dieser kleine Stick ist die Sensation für deinen Fernseher. Damit hast du über 200 Sender. Das war jetzt nicht, also wenn du mir das gesagt hättest, hätte ich dir eine Schale gegeben. Das ist Waipu TV Das ist doch Start. gegeben. Du wolltest ein Papier haben. Ich habe gesagt Ich Folie. wusste, dass du da Reis reinmachst auch noch. Ich habe gesagt Folie. Nee, machst du dann das sauber. Nur für kurze Zeit auf Waipu.tv Start. Entdecke das neue Luftfrisch von Lenore und lass deine Wäsche hinaus an die frische Luft. Gib ihr jene Leichtigkeit und langanhaltende Frische, als wäre sie an der frischen Luft getrocknet. Egbert air fryer, grill, was denn? Ja, mach mal. Was denn? 200. Air fry? Weichspüler für Wäsche Wie lange brauchst du denn? getrocknet. Das ist neuen Kebab-Style-Lover mit alles auf Das hast du schon wieder irgendwas gefunden. bei Burger King. Air grill oder was? So, kakain na po tayo ngayon. Tapos, hinihintay pa sa atin. Hinihintay po natin na mainit siya. Tapos, no. Si Red Owe po, nagpahinga po muna kasi mamaya kain na kami dito. Tapos, manood ng TV. Manood kami ng Julia Scheck. Julia Scheck Zucht. Yan. Guys, init na. Ang daming rice. Uy, grabe. Ubusin talaga to guys. Uy, kasi hindi ako nag-breakfast. Booster-Soße. Ay, hindi kami nag-lunch. Ja. Kumain na kami ng isang bread. On the way back. On the way dito. Isang bread lang kaya. Ngayon. Oh. Ang sarap-sarap. Und hast du dann jetzt schon I need one plate. was Bitte. denn? Ja. Uwe, Egbert. Ich brauche ein
einen Teller, bitte. Darf ich das noch irgendwann vor oder wird's knapp? Oh, das lecker aus, Pastetten. Dito tayo. Kunin lang natin to. Thank you, Harvey, ha, sa lechon. Hindi pa yan bayad. Nakalimutan. Morning! So ngayon po, we are going to the city of Bad Wörishofen. Kasi mamalingki kami. Wala na kasi kaming wala kaming ulam, wala kaming pagkain. Hindi kami nagdala kasi kahapon, di ba, nagbiyahe kami Sunday. It was Sunday, so sarado lahat ng supermarket. So ngayon, Monday, mamalingki kami, lahat lang pamalingki namin to, para rin sa New Year. Para, handa namin sa New Year ba. So kaming tatlo mamalingki talaga. Kaya iniwan namin sa Andy para makapamalingki talaga kami kung ano pang bibilhin namin, mga pagkain, mga drinks, and everything. Kung ano pang dapat, sila nakalista na sila. Kaya isa-isa kami nagdala ng backpack kasi po doon ilagay aming pamalingki. Si Andy iiwan namin kasi wala lang, iwan lang namin siya. Para mamaya ba pag guyod-guyod, hindi kami mahirapan kasi may dala pa kami mabibigat si Andy pa. Kaya nag-decide kami na iiwan na lang si Andy para hindi kami mahirapan kasi hindi naman kami gagala kayo sa city. Mamalingki lang naman kami. Mamalingki, oy. Mamalingki ba? Uy. Hirap talaga kapag winter ka kasi Ginoo ko. Relate talaga ang mga tao dito sa ibang bansa na may malamig na bansa. Grabe talaga, para kang robot. Kung maglakad, para kang robot. Dahil sa super bigat-bigat ng ating dala, ng ating mga alam mo yan. Sinasabi ko sa inyo, alam nyo yan. Ay nako, palubat pa yung camera ko. Yung battery, Ginoo ko. Kalaghan bag mga problema yung kinabuhian. Let's go. Are we finished? Was willst du noch hier? Okay. Saan ba si Dad Uwe? I need that Uwe. I need that Uwe in my life. Where is he? Kagis nakita yung mga puno dyan. Hindi yan snow. Uwe, that's not snow, no? That is not snow. No. That is Rain. Frost. Frost? After mag-frost, after nyan ay snow. Ito sabi ko sa inyo. Pwede talaga siya snow. Frost lang siya. Super lambig siya. Kagis kaya nag-frozen ang mga lahat-lahat kaya nagiging white siya. Pero hindi yan snow, ha? No, snow comes. Yan naman yung sa likod natin. Ay, yan? Yung terma. Yan yung, tandaan niyo po yung regalo ko sa kanila sa Christmas. Regalo ko sa kanila. Yan yun. Diyan sila mag-swimming. Pero feeling ko hindi ako sasama. Sabi nila, Oliver, sama ka, Oliver, para tata tayo. Pero feeling ko lang talaga hindi ako sama. Gusto ko sila lang talaga para ma-enjoy naman nila yung mga ating regalo para sa kanila. Oo, 2 ticket. Meron siyang indoor, indoor na swimming pool, sauna, massage. Ano pa bang meron pa dyan? Wellness, spa, and everything. Machen ein Foto an der Winkeltrabe des Nachbarn. Everything ka, guys. Yan. Uy, tingnan nyo, para siyang Spider-Man. Spider-Man or ants. Yung nila, sakyan ng aking mahal na. Ja. So, yeah. Let's go now. Why you have 2, Tasha? Backpack. Huh? Why you have 2? Wow. What? Kagis, tingnan nyo pong doon, oh. This is not snow, right? That is This is frost. a little bit snow, but frost is also white. Frost is all frozen to the snow. In a little open sleigh. Red, unser Kuchen. Yeah, you are black. Ja. Here ka, guys. Red and black. He told me. Now you know. Teufel lacht.
Ich habe nicht gelacht, ich habe nur geweint. Kriegst noch ein paar Hörner auf und dann bist du. So, papunta. Sieht da noch nicht lang. Malapit na po kami sa city and I want to buy everything. Das ist wie ein Last. Egbert, Aus, ja? I want to buy everything. Was wolltest du everything? I want to buy everything, that's why. Hoffentlich hast du genug Geld dabei. Können wir auch Essen kaufen? Für heute Nachmittag? Nein, Für heute Nachmittag? nein. Warum das denn? Wir kaufen nur für die Feiertagsbowle Was? und ja, So, ich habe übrigens 2 Flaschen Biber mitgenommen. ist klar. Amaretto Mein Gott. und Jagertee. Ah, Aldi. Und ist lang. Gin Malapit na kami sa Aldi. und der Cointreau. Hab ich auch nicht mitgenommen. Hast du Hast du mitgenommen? Nein, Kontrolle nicht mitgenommen. Nicht? Der stand doch im Weihnachtskranz. Walang kontro. Da steht er jetzt. Kontro po kasi ilagay namin siya. Ilagay namin siya sa Schlemmer. Glühwein. It's either Contro or Amaretto sa Glühwein. Vorsicht, wir sind gestern von da gekommen. Genau. Wo? Von da. Ah, hier. Ito. Ang Bad Brishofen, no? Parang ano lang siya, no? Walang katotao. Ich muss aber jetzt lachen, dass der Björn jetzt. Ito. Ah, ito yung meron sila dito. Meron silang Aldi. Erstmal, dass der überhaupt einen Läufer Meron silang... hat. No, please. Der ist ja noch krank geschrieben. Einfahren. Walk, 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 walk. Und dann lädt er über unsere Verpflichtung. Ito na kami ka, guys. Nagbili-bili kami ng drinks. So, Yagati, kasi po, Yagati is good for if you have runny nose or keltong o daso. If your brain If your brain frozen, frozen. you drink one bottle Yeah, got of this and you are bigger than Albert Einstein. Your RQ. So, kailangan ng Yagati kapag malamig ang panahon kasi po siya yung pampainit sa katawan at siya yun po yung pampagana sa brain kasi na-frozen na dun sa lamig. At hindi mawawala ang kula kaya hanapin natin. Madami-dami na amin nabili. Guys, nakalimutan ko pa magdala ng Nescafe. Nescafe na sa bahay. Kaya po, kukunin na po. Bili na po kami ngayon ng Nescafe. Yan na po. Ah, es gibt auch 7 Euro, kleine. Es gibt auch kleine, 7 Euro. Die große ist Wolf. So, ito na lang maliit ang bibili natin kasi bakit Nescafe Gold kagas? Kasi para yung ihi ko ay gold at pwede natin ibenta. Ay, charot lang. Kula. Kasi may Nescafe man ako sa bahay na naiwan ko man. Kaya dito na lang kami bibili. Nescafe Gold kagas, masarap pero grabe rin ang price niya eh. Pricey siya pero masarap. Last time nagdala ako ng Jacobs, ito Jacobs Coffee sa bahay sa Pilipinas nung nagbalik pa box ako. Gustong-gusto ng mga kapatid ko kasi hindi daw hindi pait, hindi strong. Gustong-gusto nila kaya next time uuwi ako, bilhan ko sila na dadalhan ko sila ng Jacobs. Feeling ko Jacobs na lang dalhin ko lahat. Hindi na ako magdala ng mga t-shirt ko. Para masaya kayo. Das ist Daddy Egbert. Hala! May Milchpulver. Walang aking milk powder. Hanap pa ako. Milk powder. Kasi hindi mawala ang gatas. Kasi kailangan din ng gatas, no? Di ako umiinom ng kape kapag walang gatas kagas. Kasi nga po, maarte na ako. Ha? Kapag maarte ka na pala, kailangan na pala ng gatas. Dati hindi kasi tayo maka-afford ng gatas dati. Kape lang, oh, bites na. Pero dati yun. Hindi tayo maka-afford dati, di ba? Kasi kape-kape lang. Ngayon kasi may bumibili na para sa atin. Hindi man ako nagbabayad nito. Ako naman dalawang ama na mga bababait. Kaya bilang ng kape. Gatas. Sila magbayad. Kaya nga sumama ako. Sabi ko pa, sasama ako kasi mabalingkin ako. Tangtawas lang dalawa. Tangtawas siya. Maghanap siya ng kape para sa kanila naman. Over. Egbert, guten Morgen, guten Morgen. Kagas dati hindi talaga kami maka-afford yung kape pa namin dati. Kagas hindi dark. Alam mo yung lasaw?
Lasaw kay siya kasi po hinati-hati. Guys, dito naman kami sa part ni Andy. Alam mo yan, pagkain ni Andy to. Guck mal, 5 Euro. Here. Pagkain ni Andy, nagdala kami guys, pero feeling namin hindi siya kasya. Kaya bibili kami ng isa pa. 12 Kilo. Nagdala kami kaya Was hat der? bibili kami ng ulit, isa pa. Ist das Irish Setter? Nee. Nee, no? Das ist ein Irish Setter. Hier? Ja, das ist doch ein Irish Setter hier. Siehst du am Schwanz und an der Schnauze. Schnauze. Hala, oh, si Andy pala to guys, oh. Also, wenn das Irish Setter. 1,4 Kilo. 3 Ito ano na to, aso na to, nasa picture. Hala, ang cute. Ja, in Oberstdorf. Ito, tag 1 euro and 29. Dann, wir kaufen auch jetzt für Nag-alala sila kagas para kay Andy, o diba? Ito talaga kapag parents ka, no, mag-alala ka para sa mga anak. Kay Andy, kay Oli, sana all. Dito mga pagkain lang to sa aso dito ka guys. Bula-bula for Andy. Oh. Laruan para kay Andy. So viel. Da hat der Andi Ausschlag von gekriegt. Ja, genau. Genauso. Ja? Ich hab schon. Okay guys, uwian na. Tapos na po kaming mag-bili-bili. Ayan, bit-bit ko. At itong bago ka super. Kaya po pag maglakad kami, dandahan lang talaga kasi sakit ang likod. Diyos ko, osteoporosis, puntaan niyo. Simbak ko lang. Super bigat ng likod ko. At saka yung dalang bag ko. At saka ito, pang bit-bit ko pa dito. At nag-vlog pa ako para talaga. Kita sa inyo kagaya. Kasi hirap kumita ng pera sa Germany. Hirap talaga, sariling sikap talaga to. Yung parents ko, yung mga bag din nila super bigat yan. Sinasabi ko talaga sa inyo. Kung mabigat sa akin kagas, pero kung mabigat sa akin, mas mabigat sa kanila. Darüber, wir wollen noch in den Traummarkt. Kaya kay Dad Uwe, kay Dad Egbert, mas mabigat yun kasi mga, yung mga butil-butilya, yung mga ilim nun, mga drinks. Sa kanya yan. Siya nagbitbit. Siya nasa bag niya, kaya mabigat. Bugay. Okay. Uy, hinoo ko, Lord. Wait lang. Hindi ko na kaya. Uwe, bata. Du kannst zusammen hier. Eine für dich hier. Oh, warte mal, lass ihn nicht richtig zu. Hier. Warte. Guys, kinuha ko. Mamaya na ako mag-vlog kasi hindi talaga kaya, uy. Basta siya? Basta das? Aioli. Das ist nicht in Kühlschrank, oder? Natürlich. Das wird schlecht. So! Da muss da, ich trinke das gleich. So, wo ist Aioli? Das ist vielleicht eine Tür. So, was noch? Kühlschrank, schnell. Das Bier hinten hin oder in die Sitzbank? Chicken Wings! Kein Platz mehr. Was? Ist alles... Oh, ist das nicht mehr. Du wirst ja wohl keine gefrorene Chicken Wings gekauft haben. Das ist Eis. Nein, das geht kaputt da dran. Lass mich gucken, ich mach das jetzt. Da muss man mit Gefühl dran. Mitgefühl. Ja. Ja, da bin ich gespannt. Andito na po kami sa bahay at saka ano na po kami ng aming einkaufen na grocery. Pang ligligpitin na po. Nagbili ako ng chicken wings kasi may rice ako. Kailangan natin kasi pag nasa Peligro na tayo, kailangan natin itong mga ganito pagkain na lang. Kasi po pag wala na mabili ng ulam, is always on the go ang ating chicken wings. Hintay ng mugu-mugu. So, Hast du reingekriegt? Es geht keine Bierdose mehr in den Keller.
Keller geht schon, gucken wir jetzt mal. Und ist das hier? An der Ecke. Ich gehe jetzt in den Keller. An das Keller. Weißt du was? Danke, Olli. Olli, bist du wunderbar. Adi, komm mal hierher. Komm. So. Das Es gibt Platz für Ding Ding. Zwischenzeitlich. So, jetzt. Gibt's ihn. Wow, my favorite snacks. Das kannst du direkt oben bei dir hin. Kommt direkt Oder hinten rechts, denn der extra. This is like my German favorite Gib mir snacks. bitte mal das Tier an. Also jetzt brauche ich, gib mir mal die Sachen fürs Raclette, die kleinen Dosen. Hier habe ich jetzt schon Raclette-Sachen stehen. Die kann ich dazu tun. Oder machen wir das? Tun es in die Tüten und es kommt in den Kofferraum. Genau. Ja, geh mal jetzt hier. Mir egal. Das kommt jetzt hier rein. Den ganzen Tag. Hier. So. Ilagay yan sa Keller. So. Basement hier für dich. Auch für dich. Da musst du weg. Tschüss, schön war's. Hier. Das tun eine Tüte. Das machen wir alles in eine Tüte für Raclette. Bist du sicher? Ja. Und das tun wir dann in den Koffer. So. Was noch? Milch, ne? Das hier. Ach, das ist ein. Und in die Brötchen. Ja, warte, komm mal. Guck mal. Guck around. Guck jetzt hier, was hier geht. Oh, hier ist eine Tüte Milch, fast kaputt. Die nehmen wir mal raus. Oh, die Tüten sind ein bisschen mitgenommen. Da haben wir Glück gehabt hier. Franke haben etwas das so heutzutage nicht. Ob es sonstigen Verkaufspotenzial Halt, Oliver, hier. Ist es silbern scheint und silbern ist es. Gib mir einfach mal die Zahnpasta weg und gib mir was unter die Zahnpasta. Du hast die Hauptsache erkannt. Gutes Auge. Ja, ist so. Ja, bitteschön, die Herrschaft. Ist so. Brauchst du die Brötchen? Einen wunderschönen guten Tag, die Herrschaft. Die Brötchen? Moin, Claudia. Johannes. Tun wir gleich Moin, mal. Johannes. Und das ist die Frau Dr. Bianca Berding. Hi, herzlich willkommen. Geh mal. Ist auch hier? Das Ragofell und Pasteten. Das ist auch hier. Ja, auch da rein. Ui, Ding, wir haben gekauft für dich, Ding. Guck mal. Warte, hier auch da rein die Pasteten oben drauf. Ito ay kaandi po ito, oh. Snacks niya. Du kriegst das eine, aber gleich nicht jetzt. Sehr gut. Und bist du sehr traurig, dass der Sohn jetzt in Düsseldorf ist? Ja. Und da ist die Strecke Düsseldorf eigentlich zu lang. Claro, lo quiero. Hier noch Spargelröhrchen. Das ist aus einem Auch hier? Glas Ja. von meinem Onkel. Und da ist noch hier Rotkohl. Und seitdem ist es in meinem Kopf. Wo ist denn der Shampoo? Ja, warum? Das kann hier rein. Ja, eins kannst du direkt Eins. Bad tun. Okay. Ja. Eins im Bad, eins da. Weit zurück Im Bad in schmeißt das du Jahr die leeren 1700 Wechsel, 2 bis leere. 1710. Da war das hier super en vogue. Das nennt man Filigranarbeit. Das sind Silberfäden, die hier Hier so auch hier, ein gelegt worden Pulver. sind. Und der Da habe ich zwei Untergrund, gekauft. das ist eine vergoldete Kupferummantelung. Und das heißt, wir haben hier eine Kombination aus Gold und Silber. Guck jetzt mal, was wir hier noch reinkriegen. Ay, naka guys, oh, punong-puno na oh. Ich versuche das so zu machen, dass wir an alles noch drankommen, was wichtig ist. Meron pa to. Viele Sachen, die brauchen Meron pang drinks. Die brauchst du. Ja, der Sekt ist ja für Larsen. Grabe. Eine Flasche im Kühlschrank und 2 Gib im mal bitte Keller. eine. Was bist Gib mal mal das Sekt her. Sekt? War dieses super schöne Besteck nicht mehr modern. Das kann schon so um 1750 gewesen sein. Oh, oh. Und dann hat man sich gedacht, naja, Hier das noch ist einer. eigentlich ein ganz gutes Besteck. Gerade wenn man Ding, unterwegs Ding, ist. ich weg. Und dann hat man Ding das ist gut. verbunden mit diesem Etui zu einem sogenannten gibt noch einer. Besteck.
Ja, die ist ja für Ein den Kühlschrank. Fuhrmannsbesteck hat Ja, genau weil die diese Reste Funktion. Wir haben keinen Platz im Man Kühlschrank ist mehr. auf der Arbeit und man braucht ein Besteck, um zu essen. So, jetzt haben wir Und das hier alles schon voll. Das ist Andi ganz auch? dünn abgeschabtes Andi. Leder. Nach der Milch gucken, dass die heile bleibt. Die sieht nämlich ganz schön gefährlich Das aus hier. Innere ist ganz einfach. Das ist Was ist wirklich denn eine nur Kühlschrank für Milch drin hier? Die ist hier so gefährlich, ich möchte die auch Aber gar rein tun. beide Teile passen wirklich fast perfekt hier rein und sieht richtig gut aus, wenn die Silberknäufe rausgucken. Und dann hat man das eine Zeit lang genutzt. Es war auch sehr praktisch. Bist du alleine hier? Oh, Mann. Zwei Einkerbungen. Und da kann man das Ui. einer Schlaufe I know that you want it. I know that you want Das geht so it. nicht mehr hier. einige Zeit. Ja, die Das muss hier Brötchen rein. Thank you. What is... Ano yan? Sabi ko sa inyo. runter. Netflix. Alle gleich? Ja, alle gleich. Was ist das? Was machst du da? Das ist der Subtitel. Und der Titel ist Englisch. Wow. We have Magnum Schokolade. Thank you. Das fällt gleich runter. Thank you for your kindness. Schmeiß es weg. Was soll das?